Kardom aprangsi kambora karbe official kilangara do anapanstame neli hinpen kardom pasirklo kardom lapen pinia hil jirabangke malomso akai lasi nanglitum arjumisen plotei nilihan kanghon pen like comment lapen nanglitum nangjir pojir petum haname serik po pusi nilining thelo lapen a video bang pedel depin pen nangpar pon ikpo malomso akai ni pirbi hache malomso phan ni klemji ringtik an sangse ni malomso akai ni kisung ke boy phoponji malomso akai ni ningkarong longponji malomso akai ni chithe dutik an theglongji ni phan jirpi jirpo do an ningarong pen dolunang malomso akai athe menchi itum chetongte pirbia long an lasi ringtik ningarong dolonang ringtik sipirthe damjuya phike ha simlinga pirthe lahenlo dopamenang malomso akai hirjir mate a video bangla pansi kangton poliklo lapenang litimosi arjumisen plotangte kanghon pen like comment share knowledge project petum hone share it non lapenang litimosi channel nang kahomri milang plotangte kanghon pen subscribe iktha non nalitum lapusana video langlong wer japan totang te kadu kabe phasa benil hin pen puthot kurwang thupa jet thuiglo kurwang thutei ho